Sakit perut. Aku kemarin ini masih dapat paus ya. Paus, mati tidak ada paus. Saya dapat dari tadi. Bicarain sumpahin gua nggak dapat. John, begitu mas, doanya. Nggak ada dapat tanya aja. Nggak ada dapat datang dari sini malah. Dapat. Tidak Ruk, mungkin sungai aja. Sibuk. Sudah dapat marahin. Udah dapat tanya. Kurang ajar. Kita mancing. Gimana? Gitu loh. Aku kemarin anting dapat itu. Dapat apa? Anu terduga. Yo, betul. Cantik kan? Weh, cantik. Ya bisa itu. Sebulan minggu kan? Ya lah. Sino. Tuyung udah kemarin. Iya. Kalau orang nanya terus. Tahu gak dapat kasih nanya. Kita orang mancing dulu. Mancing betul. Aduh. Aku bikin tunggu. Tahu dapat duyung ini. Kemarin kan putri duyung aku dapat. Mau dipakai ini. Ada di rumah mancing nggak dapat. Dah. Ini yang bilang putri duyung. Ini sempak duyung ini.